ជម្រាបសួរប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅទីនេះខ្ញុំហៅបលេងដែលជាសាស្ត្រាចារ្យផ្នែកសុខភាពសាធារណៈអញ្ចឹងជារួមក្នុងអត្ថន័យដែលជាសាស្ត្រាចារ្យគឺយើងមានតួនាទី 2 ទី 1 ធ្វើការសិក្សាស្រាវជ្រាវហើយនឹងចងក្រងនៅរបកកំហើញដែលបានមកពីការស្រាវជ្រាវដើម្បីធ្វើ publication ធ្វើការផ្សព្វផ្សាយហើយនឹងយករបកកំហើញដែលល្អដែលថ្មី ទៅបង្រៀននិងបង្ហាត់សិស្សនិស្សិតប្រធានបទដែលខ្ញុំបានយកមកចែករំលែកនៅថ្ងៃនេះហើយក៏ជាឱកាសដែលសូមថ្លែងអំណរគុណចំពោះ TEDx RUPP ដែលបានផ្តល់ឱកាសឲ្យខ្ញុំអាចមកចែករំលែកផ្ទាល់ដល់ប្រិយមិត្តទាំងអស់ដែលមានវត្តមាននៅទីនេះហើយខ្ញុំសូមយកឱកាសនេះប្រសិនបើមិញឃើញរូបភាពខ្ញុំខុសពីខ្ញុំនៅទីនេះដែលខុសខ្លាំងមែនទែនគឺសោះ ហើយខ្ញុំចង់យកឱកាសនេះដែរឧទ្ទិសជូនម្ដាយខ្ញុំដែលគាត់ទើបតែនឹងទទួលមរណភាពដូច្នេះខ្ញុំសូមអធិស្ឋានឲ្យចំពោះរូបភាពនឹងដែរអ្វីដែលខ្ញុំចង់យកមកចែករំលែកនៅពេលនេះគឺជាគតិចិត្តសណៈមួយដែលខ្ញុំប្រើពាក្យថាកុំប្រឹងរៀនតែត្រូវឆ្លាតរៀនហេតុអីបានខ្ញុំលើកអានឹងយកមកឆ្លងកាត់នៅ មេរៀនជាបទពិសោធន៍ជាក់ស្ដែងដែលខ្ញុំបានធ្វើជាសិស្សជានិស្សិតហើយនឹងជាសាស្ត្រាចារ្យអស់រយៈពេល 20 ឆ្នាំជាងខ្ញុំតែងតែមានគំនិតមួយមើលឃើញថាហេតុអីបានជាអ្នករៀនបាទអ្នករៀនមានបញ្ហាជាងមុនខ្ញុំចែករំលែកនេះខ្ញុំចង់សួរថានៅក្នុងយើងនេះនរណាខ្លះជាអ្នករៀនលើកដៃអ្នករៀនវ៉ាវសិតអ្នករៀន ដូច្នេះខ្ញុំជឿថាប្រធានបទថ្ងៃនេះគឺពិតជាអាចជួយចែករំលែកដល់បងប្អូនទាំងអស់ដែលមាននៅទីនេះធ្វើម៉េចឲ្យយើងជាអ្នករៀនមានភាពជាអ្នករៀនអ្វីដែលយើងព្រួយបារម្ភយើងថាខ្លួនយើងជាអ្នករៀនតែយើងអត់មានភាពជាអ្នករៀនខ្ញុំមានសំណួរមួយខ្លួនឯងខ្ញុំចេះតែឆ្ងល់ថាការខ្ញុំនៅជាសិស្សនៅជានិស្សិតគេរៀនពូកែហេតុអីបានយើងរៀនអត់ពូកែ ចំឡោយមានតែមួយឯងយើងរៀនអត់ពូកែមកពីយើងអត់ចេះវិធីសាស្ត្រពូកែប៉ុន្តែនៅពេលដែលខ្ញុំខ្លាយទៅជាសាស្ត្រាចារ្យខ្ញុំមើលឃើញចឹងដូចគ្នាអញ្ចឹងខ្ញុំបានធ្វើការពិសោធន៍ 2 ពិសោធន៍ទី 1 ស្វែងរក ហេតុផលដែលមិនពូកែអញ្ចឹងខ្ញុំរកឃើញហេតុផលដែលមិនពូកែខ្ញុំលើកឧទាហរណ៍ដោយរូបនៅក្នុងស្លាយខ្ញុំនេះមានតាបិតាទាំងអស់វិនិយោគខ្លាំងណាស់ទៅលើការអប់រំរបស់កូនម្ដាយឪពុកតែងតែនិយាយប្រាប់កូនថាម៉េចខំរៀនរៀនឲ្យពូកែរៀនឲ្យបានទីទេល្អតែឪពុកម្ដាយអត់ដែលផ្ដល់ឲ្យកូននៅវិធីសាស្ត្ររៀនទេតែរៀនមិនឲ្យពូកែអត់ដែរទេតែចង់ពូកែ ទីពីរខ្ញុំទៅធ្វើការសិក្សាជាមួយនឹងសិស្សនិស្សិតឃើញថាសិស្សនិស្សិតហ្នឹងនិយាយដូចគ្នាដែលខ្ញុំយកមកបង្ហាញនៅក្នុងស្លាយនេះដែរគឺខ្ញុំសង្ខេបឲ្យចេញជារ៉ូ 7ក៏និយាយថារៀនមិនចង់រៀនមិនជក់រៀនមិនចេះរៀនមិនយល់រៀនមិនចាំរៀនធ្វើមិនបានហើយរៀនអត់បានពិន្ទុល្អ ប៉ុន្តែគាត់និយាយអញ្ចឹងមែនវាមិនចម្លែកទេបើសិនជាយើងរៀនមិនចេះតែវាចម្លែកត្រង់តែយើងអត់ស្វែងរកវិធីសាស្ត្រចេះខ្ញុំទៅជួបអ្នកដែលបាននិទេសល្អនៅតាមសិស្សនិងសកលវិទ្យាល័យជានិស្សិតខ្ញុំមើលឃើញគាត់ដូចគ្នាគាត់អាចប្រាប់ខ្ញុំតែពាក្យមួយម៉ាត់ទេជារួមមកមានន័យថាខ្ញុំប្រឹងរៀនប្រឹងប្រែងរៀនរៀនទាំងយប់រៀនទាំងថ្ងៃរៀនទាំងនៅសាលារៀនទាំងនៅផ្ទះ ប្រឹងរបស់គាត់ប្រឹងហួសពីសមត្ថភាពនិងលទ្ធភាពដែលអាចប៉ះពាល់ដល់សុខភាពដែលអង់គ្លេសខ្ញុំប្រើពាក្យ hard but not smart បន្ទាប់ពីខ្ញុំមើលឃើញនៅរូបភាពអវិជ្ជមានហ្នឹងហើយមានអ្នកខ្លះខ្ញុំប្រើពាក្យឲ្យខ្លីថាម៉េចខ្ញុំរកឃើញរៀនមិនចូលខ្ញុំរៀនមិនចូលអញ្ចឹងធ្វើឲ្យខ្ញុំអីមិនចូលរៀនឃើញទេ រៀនមិនចូលចូលមិនរៀនមិនចូលរៀនបណ្ដោយ រៀនអត់ចេះឆ្ងល់
Riêng ở chế xua. Riêng thơm mấy ao tại mà chọp. Đôi mình kích bí chùm này đăng nâng sơ mặt tập hiệp. Nhưng rút hiếp ác với chùm miên tặng ổn ý. Khi bàn dọc với một bằng cách ở tư chì cô cà muối. Thì hỏi ta cô cà với chùm miên. Bị ác với chùm miên mau với chùm miên. Hãy cô cà nâng khi ông ao chùm mô thá. Khi ông dần khép ở khay chút. Miên này thá chia cho bầm bầy. Chẳng ông bây giờ bất tặng ổn kích thả. Riêng cứ trâu tái chia cả ta bà cách. Mình này thay dương cát mong chứ mình nụ trâu tài riêng. Bởi dương ọt riêng, mình này thay dương chứ sập phía vẹn rô môi, đôi chứ sập phía vẹn rô đỏ tay chừng. Đôi chứ sạp, đôi chứ rô cái chết, có chứ sập phía vẹn rô. Bọn tay bụng quá ọt riêng đi. Chứ bởi dương cát chứ mình nụ, mình này thay trâu tài riêng. Riêng cứ chứ cả ta bà cách. Cô ca tí bì, riêng cứ chứ ấy, riêng cứ chứ sầm mắt tập hiệp. Bởi vì mất thử trăm thả bê để cái dương tôi thức cá kế mà đai dốt mà nụ miên trong này đăng tự thư thì kì dốt mà nụ để miên sở mặt tập hiệp. Chân riêng ở miên sở mặt tập hiệp. Cho tí bầy, miên này thả mệnh, miên này thả riêng, ở khai tôi chỉ achip. Achip một. Miên này achip mình riêng thăm thả tí mùi đó tí đọc bí thế. Thả riêng vô bạc nhà mắt chọn khắp bố, rưu bần đất khai bần đất lặng lặng. Bà tọa máu cho thì buồn, riêng cứ chứ ca cấm sàn, riêng sợ bài. Hai đây bạn dương riêng sợ bài. Phụ riêng mà ngay phlư tích, phlư căn tại khăn. Thua ở khuôn dương miên mô trần nạc phiệp, khai tôi chưa mà nụ để kê trời cá. Khai tôi chưa mà nụ để kê chọn bán. Hai khai tôi chưa mà nụ để kê khoa mình bán. Cho thì buồn, miền này thá, cứ riêng, ôi miên phía xa. Vì bố dương riêng, nhưng mình ai riêng thấm tại phía xa dương đi. Vì bố dương ruộng nơi không sắp có phía vụ bởi nơi dựa cảm. Nhưng anh ai cao bàn đi. Nhưng đã bây chiên tờ rộp, ca sắc xa môi tù lung tù liên nơi cục chung rối. Dương thử tại chết phía xa ăn vạ chiếc. Chân không chấm nào phía xa tiền vào mùi nữa. Dạng hỏi nó có dương chết mùi đó. Hay phía xa ấy đã popular trên cái, đã chia bây trên cái, cứ phía xa ăn lê nữa. Bà tốt mất tiết, dân thử cho mùi tiết, mình này thá, chia cả bà xây tẹt tồn. Nhưng dân riêng, dân thử bà xây tẹt tồn cho mùi kê, tiếng chết nâng ơn trả chiếc. Nhưng bà xây tẹt tồn cho mùi kê, dân thử chạy, dân thử chạy vị chia. Cả bà computer, cả bà cầm vị thi computer, cả bà bình đại sử cung, lặng lặng. Cho mùi tiết, cứ vây chạp. Riêng, tại mình phiếp vây chạp. Hãy để chúng sẵn khai chung ở khuấy, chúng ta miễn cho buồn, hay nâng miễn ngơ buồn. Slide bọc chúng ta đó, cứ cho buồn nó cứ ấy. Bởi dương miễn phía với chát, vì thua ở dương chân riêng, thua ở dương trụ riêng, hay thua ở dương trẻ riêng, hay trong mình chấp dương nâng tù bán trục chây trong cả riêng. Bởi dương chát, dương trẻ vị thí xa chát, vì thua ở dương nghe trẻ, nghe dương, nghe phơ bán hay là nghe chọn chặt. Cho mối tiết đặt trong nền giấy, mình này thá cho trong cái, mình này thá chỉ nhẹ riêng trâu tài riêng mối chỉ vật. Hai đây, vì phố chọn mình chọn, dương ruộng nơi không phục hai đây này, chỉ thoa mà chết miền ca vị vọt ca plap đô chỉ thoa mà chết. Trong lượng của họ covid đập bầm buồn, miền này nát đang tham miền covid đập bầm buồn. Tiếp đi. Dương miên ca plap đô rõ ngày nơi ấy, nơi bạch chạy về chia, tùm nơi bạc cầm. Chân bà sân bà dương ọt riêng, trong lượng ưu thị hò. Dương ọt chạy pra dùm, dương ọt chạy pra bằng đánh dân cùng. Dương nâng bà ra chạy nơi khốn xa máy COVID. Chân dương trâu riêng mùi chỉ vật. Tí bì dương thử dô thà, à vây đà dương riêng sọc ngày ní. Vì ọt đá chạy ọt tê, riêng mình ọt tê. À vây đà dương chạy. Có vì ở đây cực đại. À vậy đây những công phụng tế thơ, vì ở đây chọc đi. Hay à vậy đây những bàn, vì ở đây sọc đi. Hay à vậy đây những ưu thay những ổ chá, ưu thay những bảo sắp, vì ở toàn ổ chá đi. Chẳng ai bàn viết đầm râu ở những thứ ấy, riêng mùi chí vật. Bắt đầu chân bị cô cả này, khi ông dọc một bằng cát ở tới chia đầm nà cá này cả sắc xa mùi bạc vây chạc. Chúng đồng nạ cá này miền pram. Để nó không xoay cho chị chung đá. Tí mùi, dương thử chế cầm nót nơi cô đành. Muốn dương chấp đám thư ấy cái đó. Riêng trở miền cô đành.
Cô đau tí mùi cứ ấy. Cứ cầm nót ở bán thả. Dương trong bán nữ à chip ấy. Chỉ vì sạc có, chỉ vì chạm bán đất, chỉ mê thì vì lặng lặng. Tí bì dương thơ cầm nót ở bán nữ sầm mắt tập hiệp. Cứ riêng dốc sầm mắt tập hiệp. Riêng ở chết. Riêng ở dươn. Riêng ở miền chùm niên. Nhưng riêng ở miền bọt bị sọc. Tí bây dương thơ cầm nót cầm rất. Sắc xa bỏ dương. Thà ta dương trong riêng trăm bạc nhà bát cho anh phố rồi có bình đất. Tí buôn dương thơ cầm nót ở bán nơi ấy cun nập hiệp. Biết là khi ông dây cun nập hiệp nó cứ stong đà. Ta dương trong hiến stong đà ấy. Stong đà chết rồi có stong đà on ra chết. Sẽ là chết, sẽ là on ra chết. Cru chết rồi có cru on ra chết. Dương cầm nót ở hai. Bởi tổng mà tí bí dương thơ chạy ấy riêng trăm phèn cả. Chúng xuống xong nô mùi, bây mật đầy màu tì nì, nô ná khlác đầy miên phán ca, xe mẹp linh nghị nâng, mà chô ruông trong cảm vệ thị nì. Miên phán ca, đầy bây mà chô trong tì nì, hai triêm nâng dọc ấy tới tẹc vinh. Nên ná khlác miên phán ca lực đại. Very good, xong ọ bó sát tổ. Thơ ấy cái đó thử tầm miên phán ca, bị bố phán ca với phẹp dương. Phẹp dương thầm ấy miên thiết xong buồn. Tí mùi vì phép dương thả dương trong bàn ấy. Bỏ trong bán dương thử thư ấy. Hơi đầm mấy thư ở nâng bán ấy. Dương thử cả thôn thiên ấy khắc. Và tỏa máu lất tập hò rùm bằng tục. Thả dương nâng rùm bằng bàn ấy tỏa lọc thử mình. Đôi bây giờ mà đại lực đầy mấy là nghĩ nâng đằng ạ. Thả màu chôn mà là nghĩ nâng bàn ấy tỏa lọc tập tiệt mình. Bởi tôi bị dương riêng trong phán ca, dương thử dốc phán ca nâng tự ác nụ vọt, phán ca riêng rồi bỏ dương. Chân dương xua tha dương dốc với tự thơ đòi pra vị thi sai. Hay nơi khôn ông publication cáp sắp sai rồi bỏ kiếm sắp thật chấp mắn như vậy tha, dốc vị thi sai chắc lạc, tự pra. Tí mùi, vị thi sai riêng ao chè. Vị thi sai riêng ao dùl. Vị thi sai riêng ao chong chăm bàn lỏ. Vị thi sai riêng ao thơ bán. Vì thi xa riêng ở miền chùm niến. Hay nâng vì thi xa riêng ở miền bọt bì sáu. Và bọt to mà tiết. Dương che vì thi xa nâng. Dương dơ tới ạ nụ vọt. Vẫn thay đầm bây ở ạ nụ vọt. Ban trầm trần. Ạ nụ vọt ở ban rồ lùn. Cầm ở miền ốc sạc. To tới dương che ấy tiết. Che đập nóm nâng cực cực. Phụ đập nóm vì nóm ở dương thơ. Ở vầy muối để trầm trần. Cúp cường vì thơ ở dương thơ ở vầy mùi đòi rồi luôn đòi khuyên ốc sạc. Trong khối bầm phật, bê để dương dốc phán ca tờ ảnh vọt hóa dương tay tay xua xùm nụ bầy. Ta ở vầy để khiêm riêng nâng vì trầm trâu đài rửa tế. Ta ở vầy để khiêm riêng nâng vì miên vọt tờ nạc phiếp đài rửa tế. Hay ở vầy để khiêm riêng nâng vì miên bỏ sức tờ phiếp đài rửa tế. Đối chứ là dương thật chè vô vang. Chúng lợi ủi tìa họ, miên ní sất chí chán khối bí bà lõng, ta lọc tới tẹt vinh mà đáy xua thầm ấy, mà đáy ở bọc xua. Thật con, bà lõng mà giấy, ọt đăng ấy mày, chăm mơ khủ cái xanh. Tư bà lõng ọt đăng thật luôn thơ trớ, rư mình trầm trớ. Ọt đăng thật luôn thơ bán, rư thơ mình bán. Nâng đôi xa cầu hoa ấy, cầu hoa nơi vị thị xa, khăn ông cả áp bí bá, tạm đán, nâng viên đầm lấy luôn ấy. Bởi nét là cái riêng chlát mẹn tên, cái bà lõng hay cái đăng à. Cái ách bạc mà đáy cái bàn. Côn chuộc, đọc xùm nua, côn thơ bàn bầm bấy xùm nua trấu. Tại bi xùm nua tiết, côn ọt chụp bạc. Chân đi tê, bi đăng ta bán à. Bạn bảo bi tê thở, côn bàn ế. Chân ở bụng mà đáy ai tự cọc. Phô chí nì thàn ấy đàm bấy chụp liền bàn. Mình nhàng, đàm bấy chụp liền bàn. Lại nít xong chân. Sở rộp mà vinh. À vây, đại rộp bộ cầm hơi trong rộp khớn. Cứ phiếp ạ với chú miền. Chỉ tràn. Đại thư ở sở nị sật khắc. Bạc thật chật. Chúng trong lực ủ thị hò mùi. Bà sân bà nơi khăn ông bần tục này. Chia nị sật rồi có chia sở. Chia nẹ riêng. Bà riêng cho mùi khăn ông. Hào chóng ôi nẹ thằng ọc nơi tí ní. Riêng ôi ban nị tế ế. Ban rưu mình bàn. Ban, mà rối phía rồi. Tại sao tôi tại ạ nụ vọt nơi vị thị xa ế.
Mình nè khá xua khi ông thả. Chúc bà khi ông dược một đề bò lục khu tới phử. Khi ông bà khó chế bà nọt. Mà rồi phía rồi bàn. Vì phố khi ông xa hay à, experiment hay à. Đối chứ nè, chế xa trong khối là mấy chung từ bây giờ mặt tiếng ọc vinh. Đại chế nét riêng, hỏi riêng. Cứ mình mến chế ca lùm bạc thế. Nhưng khi ông xong ở phút đô nơi phút nót cùng nịch này ca riêng. Cứ riêng, riêng ôi chia cả tập bạc cách. Mình mến chế phía rạc cách thế. Riêng, trời tài riêng mùi chì vật. Đói pra nơi vị thị xa chắc lát. Cứ cùng nót nơi cô đáng. Cùng nót nơi phán cá. Cầm nọt nơi vị thi xa riêng. Bà phương chẳng bán. Khi ông chưa chết thá. Dương tăng ốc nha đại trì nẹ riêng. Nâng tổ tuôn bán nơi lạc tập hóa. Cú chỉ thi cọc chất tới ta mà bây để hướng chẳng bán. Hãy đòi xa bê vì lìa khlấy. Khi ông mình ách. Bằng hai vị thi xa lùm ất tội mùi chùn bán thế. Bằng tay bóng ôn ách rốt vị thi xa này bán. Đối chơi khi ông xôn chỉ trông cao. Xôn thay ông nọ cùng chung bua. Cá dục chất tục đã sạp rồi bọc bây giờ mình tiếng ốc. Hãy có thay ông nọc cuốn trong bộ TEDx RUPP để bạn đọc ở các ở khi mà thử cả chạy ông lệnh đi đại tuần xong ở cuốn.